cara nyukat. Rahina Sukra niki ring Jero Kreneng wénten acara nyikut palinggih sané nglaksanayang Ida Pranda saking Griya Satria Klungkung. Acara nyukat palinggih utawi nyikut palinggih. Sukra utawi Jumat tanggal 25 April 2014. Nggih, acara sedang berlangsung.